taking this wonderful opportunity ke sikwamkele kwinkqubo yethu emnandi kakhulu Ezokholo Gospel Show. Kumnandi ke apha sakuphathela umculo omnandi, sikuphathela i-devotion. Igama lam nguBongani Yona. Siyakwamkela ku channel 260 Mpuma Kapa TV. Namhlanje ke sinendwendwe lethu sisizwe yena ke ulapha kunye nathi e-studio. Sisi masikwamkele enkqubeni yethu. Ndiyabulela bhuti. Yes, usisi ngowaphi esukaphi? Igama lam ndingusizwe ezubhuti setshilo ndingowakwa Thompson Ifani. I am serving at Thy Will Ministries. All right. Siswami namhlanje likhona ilizwi ofuna usinika lona usixhobise ngalo, masikunike chance. In the book of Isaiah chapter 43 verse 16, it says, "This is what the Lord says, He who made a way through the sea, a path through the mighty waters." Uthixo, He splitted ulwandle, meaning there is nothing too hard for Him. As the creator of everything on earth, kutsho ukuthi noba singaxinwa sixakwe yintoni elizweni kodwa ithemba lethu likuye. That is why Indumiso 20:7 isithi, "Some trust in chariots, some in horses, kodwa thina we trust in the name of the Lord." So nokokuba singavikiveka kangakanani nathina zizimo emhlabeni nemeko, kodwa amehlo ethu nethemba lethu likubawo. So I would say kumphulaphuli nombukeli we-Ezokholo, kulo ndawo okuyo, just qiniseka njenge posture yakho kubawo, because if you find a posture then you have something yokubambelela. You know that ekunyamezeleni kwakho ikhona into ezakwenzeka after that. So uThixo nguThixo wezwi lakhe, nguThixo ngakujikeliyo ukutsho kwakhe, nguThixo wenzayo, nguThixo ophendulayo, nguThixo okhululayo, nguThixo owatshintshayo amabali abantu. So kungaziwe yaziwayo ngoku, singabona siyibonayo ngoku, kodwa yena menzi wakho who knows your purpose, eventually the Lord will align you nalento wayekudalele yona, and things will be as He created you to be. In the name of Jesus, amen. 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 Sisi, thank you so much for ilizwi lethu namhlanje. Masibulele kakhulu. I believe ukuthi ke njengomuntu oculayo, excuse me, ungumntu uqale ucula at a very young age. Amen. Can you tell us about your journey in music? Uqale nini and ke ngoku kuhambeka kanjani? Ndingumntu okhulele enkonzweni. Back then I was in the mainline church. So I grew up at Sunday school, from there to the youth. So ndingumntu nje okhulele enkonzweni. So lento yomculo, it started as ukulinganisa okanye ukulandela abazali. Then I saw ubangabana ayisekho ngokuba kusithiwa masiye nenkonzweni, but this thing is in me. It's a gift that the Lord gave me. So that's when it started. The past 2 years I have heard a worship encounter 2024. Again last year 2025 I had my worship encounter. Kulapho ke ndadibana khona okanye ndabonwa khona ngumama notata uSiyona, who are the hosts of the coming Indumiso yaseGqeberha. Yes. So the Lord has been good, the Lord has been kind and journeyed with me up to this far. Yes. Umculo wegospel awufani nezinye igenre. Ubona bana mhlambi ke it's all about ucula yonke lanto. Unayo into yenzayo in terms of ministry. Ubona ba uqala ushumayeze wena, uqala uthethe nawe. I believe as abantu abatsha there are challenges that we face. How does music help you face those challenges? I think phambi kokuba ube uyazazi what you are, kuhle nokubambelela ngezwi lenkosi, so that lento yenzayo izoqala kuwe before uyise ebantwini. So that nokokuba feedback from the people ingathini, uyazazi wena who you are in the Lord and who the Lord is kuwe. Therefore iya ebantwini sele uyigqibile wena nobawo okokuba how it is gonna go down there. Yes. How do you receive okanye uyiphatha njani indaba ye support in terms of your family, your friends nabantu aba close kuwe to your ministry? Andifuna uphosisa bhuti wam, so far so good. Ubawo will prepare abantu bohambo lwakho. Yes. So sometimes you would think that izaba ngaba bantu ba close
kanti abantu bohambo lwakho it's people you do not know or people you do not even have relations with. So ubawo for every purpose unabantu abalungisileyo for olo hambo. Yes, umculo wakho ke ngoku njengoba ucula mhlambi xa ujonga ungathi abantu mabalindele ntoni kuwe when you minister. Abanye bazothi hayi mna ndingumuntu wesinqi, amnye athi hayi mna ndingumuntu we-worship. Mhlambi umuntu ongakwaziyo ongazange wakubona okanye uperformer mhlawumbe angalindela ntoni in your ministry? Amen. I do both. I'm a worshipper, and I do praise as well. Okay. So bangazilindela nje zombini. I cater for everyone. Wow, that's Amen. nice. Now looking at the big event, the main event, you know, it excites me kakhulu indaba yendumiso yaseGqeberha because iyaziwa ngena ku TikTok uthethwa indumiso yaseGqeberha. It's always good to see the build up. So how much excitement does it bring to you, and how much does it make you feel umcimbi ubana ube a part of indumiso yaseGqeberha? It's a great honor and a great privilege. As I said that in my journey of faith okanye lento bendiyithetha yoba uba uyokudibanisa nabantu ababe ngabohambo lwakho because uMamSiyona, if I can tell ba sadibana njani, it's a story for another day, but sasingayazi okokuba ngabana sizawube silapha ngoku. So indumiso yaseGqeberha, I've been with it since it started kulonyaka uphelileyo. So it's an honor because exposure umama uSiyona notata uSiyona ingathi singabantwana babo, so they want to expose gifts zethu and our talents kubantu abangasaziyo nabantu abangekasiboni what we are about. Yes. Amen. Now zooming into indumiso yaseGqeberha, I believe ukuthi there's other artists mhlawumbe ungasikhrobisa nje bangobani abantu abanolindeleka mhlawumbe kumuntu ongayaziyo about indumiso yaseGqeberha yange 3rd ka-October. What can we expect, and then ngobani ezinye artists that you will be sharing the stage with? Anele Sabani, who is a well-known gospel artist, ukhona uMamSiyona as a host, as Sambal Nokumbala, oThembelani Mbilini, Omzibi, baninzi kakhulu. So it's a revival. Okanye ndingavele ndithi it's a feast. Everyone is catered for. Whether uthanda worship, you are catered for. Whether ungumuntu wesinqi, you are catered for. Sizwe, thank you so much for being part of the show yanamhlanje. Also kumntu oyayo kula show, what can you promise them? Ndiba promise nje that izulu lizabe liphakathi kwethu. Sizobe kuhlanganyela nethina nengelosi. So umuntu onetikiti ongekathenga itikiti, please buy your ticket, be there early because it's gonna be a beautiful night. Thank you so much, Sizwe Masibulele. That was uSizwe esiphetheleke esibawisa lento ukubawisa phethe icephe lifaka apha emlonyeni ba this is what you can expect get 3rd ka-October. It's exciting indumiso yaseGqeberha. Make sure that you go and buy i-ticket lakho. Ama-ticket afumaneka pha kwindawo kuthiwa ngu-quick ticket. So make sure that you buy i-ticket lakho and make sure that awuphoswa. This is an event of a lifetime. Xa sibuye evenkileni siza kuphathela umculo omnandi. Amen. Masiphinde sikwamkele kwinkqubo yakho ithanda kakhulu Ezokholo Gospel Show. Usahleli kunye nam uBongani Yona kwinkqubo yakho ithanda kakhulu kuChannel 260 Mpuma Kapa TV. Sihleli ke nosisi endimthanda kakhulu. Usisi ocula kamnandi. Usizokwenza ubone ba uyakwazi nawe ushukuma xa iculayo. Sisinobonga masikubulela. Manibulise bhuti kuwe, sibulise kubabukeli bonke beEzokholo ngegama elihlelo umfilo wami Yesu Kristu. Amen. Amen. Siswam emculweni wegospel, you are not a stranger. Kudala sikwazi ucula. What can you tell people about uSisinombongo ngoku 2026 that they can expect kuwe emculweni? Yo, okokuqala manibulele lithuba ndilifumanayo namhlanje. Yes. Manditsho kubabukeli nakubalandeli bakaSisinombongo mabalindele likhulu. 2026 uNombongo uze kakubi gqithi. Abantu bayakhumbula ke ialbum yami ndandiyenzile, isingle ndandiyenzile 2020 yayisithi isimo sonke siyamkhothamela. But now ndiza 2026 with a new single ethi upha umhlobo onjengoJesu ngoba ndimbonile engumhlobo empilweni yami. So ndiyafuna ukuthi mabalindele lukhulu kuSisinombongo. Abonke abantu abandaziyo. Amen. You've taken this time to reflect into your music, to reflect into your journey. Now you come with music and experience. Now kumntu ngoku oqalayo uyiva le single izayo, mhlawumbe ngalindela ntoni kuyo?
Okay, umntu ozomamela le single izayo ngoku ethi uphumhlobo onjengoJesu. The reason why I am singing this song or ndikhethe into ba mandenzele ngoba because this song ndiyibonile empilweni yami engumhlobo ukuthi uThixo uyahamba nomuntu. Zikhona izinto ezenzekayo endleleni but ndiye ndambona engumhlobo because uyakwazi ukuhamba nabantu endleleni ushiye ngabahlobo. Ndisho even kule music industry uyakwazi usebenza nabantu but ufumana into banapha ekusebenzeni kwakho nabanye but uThixo okoko ndaqala le journey yokucula igospel uhambe nami ndambona engumhlobo ezihlobeni. Amen. Amen. Ma'am, usebenza notata and njengoba nisebenza notata ni family and you have artists and nisebenza nazo. Mhlambi, what can you tell us about your ministry notata and how does it make you feel knowing that you've got a right hand ekusupportayo kumculo wakho? You andifuna uphosisa ngoyena mntu ngoyena mntu uThixo anginceda kakhulu. He is my manager ezintweni zonke noba ndiyatyhafa apha endleleni because ke indlela inde tata inde kakhulu kodwa kunomuntu ofana noTata uSiyona osecangwami ethi Nombongo akukagqibi because uThixo ukubizile lo msebenzi. So ndiyambuleka kakhulu kuThixo ngaye because ngoku ndikule ndawo ndikuyo because of uncedo lwakhe uhleli nje ukunyecanga kwami uyani empowerish into ba kuyahambeka kule ndlela. Yes. Now to the main event, Indumiso yaseGqeberha. Indumiso yaseGqeberha ngathi ndine picture elizwe elikhulu Indumiso yaseGqeberha. Xa sithetha ngayo it's exciting. There's artists ezobe zikhona phayana. What brought the idea? Yo, Indumiso yaseGqeberha ndiyafuna ukuthi uThixo uye wawubeka kumlombono. Indumiso yaseGqeberha. You know, when you look at xa kuthethwa ngendumiso yaseGqeberha ndijonga iartist zalapha eNelson Mandela Metro ezinye zazo zisemajobheka abantu abafana noSisiphuthuma abantu abafana noBhuti Andile B ndiyafuna ukuthi ityebile iGqeberha nje ba ityebile nje kwavela I think last year sayiqala indumiso yaseGqeberha useason 1 now usenza useason 2 wendumiso yaseGqeberha. Uba umuntu uyijongile xa eyijongileyo ubona iartist zalapha ekudala ze recorder neartist ezisezayo. So ivele kum into bana lento yendumiso lapha eGqeberha mayingapheli. Masingaphelelwa ngamandla futhi ke mina njengoba ndinguNombongo nje ndibe nento ethi ndiyabona umusic walapha akusafani naqala kodwa ndizohlaba ukhwelo ndizokwenza imvusele kunabantu abajonge kuthi abasibona sikule ndawo sikuyo namhlanje efuneke sibanike sibe okanye siba empowerish okanye sibanike iplatform so that people bababone ukuthi ukhona abantu abahlabelelayo abalapha eGqeberha and futhi amaphupho wabo ngeke afe sikhona. And I wanted to leave a legacy. You know lanto umuntu eziba umuntu ekhula unehlumele funeke sibe nalo. So indaba yendumiso yaseGqeberha is to give platform even to kuma artists asezayo emveni kwethu. Enye challenges ezinkulu ngeartists zaseGqeberha is umcimbi wokungena estudio bashicilele albums. Zininzi artists but for bana when it comes to having an album, having an EP, having a single kunqabekile. Mhlambe are there future plans onosikhombisa zona bayi thina sindumiso yaseGqeberha sikwela uphulo lokuzincedisa? Jonga ke ngoku lento ithethayo ndithi ngokuzisiza nganene ndihamba nosizo ndisizwe ndiyambona ke uyacula ngomnye wabantu ke endiye ndambona ukuthi uThixo ikhona into amphathiseyo. Uthe xa ethe aphathi sisuka kude ke sisinombongo ingande into usizwe ndiyabuza ba sizwe do you have a single okanye ikhona into oyiplanayo uthi xa thethayo uthi akabi khonto but ke ngoku enhlizweni nami ukhona uThixo ndayibekileyo because anikwazi ukuhamba nabo ndingade ndibona ikhona into ephumelelayo noba ngomnye wabo noba nguye andizoyitsho noba nguye but ikhona into efuneke ndiyenzile ngama artists alapha eNelson Mandela Metro awangakenze even the single. So ikhona. Amen. That is very beautiful, ma'am. Also looking at the show, ishow Indumiso yaseGqeberha is something that comes annually ndikrobela bathini engathi ngoku inazo nevolume inazo neseason mhlambi ke ngoku singathi kule yalonyaka intoni umahluko kuyo kunale last year? Yo umahluko ngulo sithe xa simqala useason 1 sabe simqala sikwi smaller place sasilapha eMendi Arts but this time around
siyayithatha sisa eCentenary futhi sijihlaba ukhwelo because we need sponsors, we need umasipala wethu ukuthi asimamele and sifuna adabona into bana ama artists akhona alapha eNelson Mandela Metro, so sidinga inxaso, sidinga o businessmen balapha eNelson Mandela Metro ukuze basincede kule ndumiso yaseGqeberha and people can expect music ophezulu because ama artists sasiwafakile ku season 1 awafani ngoku line up different ityebile data. Amen. Sisinobongo mhlambi ke kumuntu otyhafileyo ebehamba lendlela yomculo, mhlambi iartist, mhlambi ngumuntu obebhizi into zomculo, ungamkhuthaza uthini within ixesha nje elifutshane? Oh, ndizamkhuthaza ndithi it is not over until God says it's over. Lisekhona ithuba and ufuna angaphela amandla bangatyhafi and inde yona indlela but ndinesure ukuthi bazawufikelela apho befuna. Kusekho abantu abafana nathi osisinombongo abathi yiza izohlabelela nasi stage uzawuthi arecognize ngabantu aziwe. Amen. Sisimasipulela mani kakhulu excited already ile event. Ndiyayazi ukuthi ke abantu abazoyapha soze bazosola. It's going to be one of the biggest events lapha eGqeberha. Thank you so much. Nkosi kakhulu butwa. Masipule kakhulu ke sisinombongo. Xa sibuye eVengeleni sakuphathela umculo omnandi. Itomo yakho mayilunge because ke kuzaba manzi phansi. Xa sibuye ngabheka indawo